Se aguantan. ¡Ale! Ya tráiganse las galletas. No manches, güey, son para el rato. Ahorita les caliento el pozole. Sí, porfa. Nada más que se apague eso, vamos a cenar allá. Qué tranza, güey. Ahí va. ¿Qué aventaste, güey? Ya avienta los cohetes. Se apagó. Qué bueno que se fue el que nos dijo que nos iba a tocar chivo. Va a tocar chivo. Sí, tío de la mía. La neta, tu tío me daba miedo. ¿Por qué? Decía que no le iba a tocar chivo. Chivo. Bien ofrecido, ¿no? Bueno, a él le tocó un chivo. Ah. Así. A ver. Ya, no, para. No mames, Qué pagón, güey. Sí, los